Lagi dia tadi belum ada yang nyebokin. Bang Paki, Bang Paki, cebokin apa dulu itu Rizik, dia dari tadi udah bau banget. Iya. Bang, ayolah, mana tahu dah orangnya. Lu main kagak-kagak aja dah, segala nyebokin Rizik gue juga. Hah, yalah. Wah, bener lu, Tong. Rizik ya? Cebok dah, cebok dah. Pantesan baunya, bau sengir. Ah, lu lagi dah. Malu lagi mules juga, gua juga dah jadinya nyebokin. Ah, diem diem, diem diem, diem diem, gua cebokin. Buka caranya. Hah, jadi gua dah yang repot dah. Malu mules, gua yang nyebokin yang kena. Ah, diem diem. Ah, alah. Sabunnya habis lagi lu pakai ini. Ah. Diem diem, diem diem. Dah, minum air. Pakai caranya. Buruan. Mak lu tiba ngules begitu aja ribet banget lagian. Mungkin gue juga. Dah. Awas tembak nih. Ini ngapain pohonnya dikekir? Ini semut ini gue mau tembak nih. Kelihatan juga kagak. Kelihatan ini bagus. Mbak, sini apa? Saya bilangin. Apa? Sini. Orang tua disuruh-suruh. Apa Punya, sih? punya pegangan kagak? Ih, pegang aja. Ya Allah, bukan itu duit maksudnya. Duit mulu, Tong. Duit saya habis banget, Mbak. Ono Rizka udah mules-mules aja. Udah waktunya. Lah, nggak tahu orang udah mules aja. Saya kagak megang duit ini. Pinjam dulu apa? Berapa? Serah berapa kayak adanya, yang penting bisa. Ada kayaknya sini nih. Tuh. Ya, masa gocep kurang lah. Tambahin, tambahin. Ya, gua mah namanya sama anak, atu-atunya. Tuh, dah cukup. Kurang, Mbak. Ini masa cepet kurang. Oh, gua turunin semua duit gua. Tuh. Nggak ada lagi, Mbak. Nggak ada, udah. Satu lagi Ada nih. kali tuh di balik situ. Enggak, atuh udah. Bis. Nih, saya pakai dulu ya. Ya. Saya ada perlu soalnya. Ntar gua kesana dah. Ya, ya, ya. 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 Makasih ya. Sama-sama. Lah, Bang Haji Dari mana Pak Haji? dari warung. Habis beli obat ini. Rizka udah dibawa ke rumah sakit. Lah, kagak mengapa? Tadi pagi ke rumah, minjem duit katanya udah mules-mules dia. Ah, mules-mules mencret. Ini makanya saya beli obat ke warung. Bukan mau beranak? Enggak, belum waktunya. Wah, pagi bagaimana kita kesananya? Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Sis, betul lu nih datang nih. Ini obatnya. Rasanya. Bang Haji, saya nyuruh kopi dulu ya. Iya Pak Haji, rada kentulan dikit. Oke, siap. Laki lu mana? Kagak tahu gua belum pulang dari tadi. Orang ngambek kali romannya dia. Saya suruh nyebokin Rizik. Tadi dia ke rumah gua, minjem duit. Katanya udah mules-mules mau beranak. Lah kagak, masih lama beranak mah. Saya udah mencret ini 2 hari. Makanya ini beliin obat. Berarti gua diakalin lagi nih sama laki lu. Assalamualaikum. Bapak ini ngapain kemari? Duit gua mana? Duit yang mana sih? Tadi lu minjem sama gua. Ini saya beliin kipas. Panas banget habis saya, Mbak. Rizka udah kagak mau gabung tidur sama saya. Saya sendiri aja jadi saya beliin kipas saya udah. Emang abang minjem duit sama Baba? Minjem 200. Minjem 200, Bang. Iya. Itu mah gope, nanggung. Laki ini berdua sama. Hah, udah mau kemana ini? Bang, Bang. Bang Haji, kopinya nih. Saya udah bikin kental banget nih. Lah, Baba lu kemana? Pulang ngambek no gara-gara dia lagian makin minjem duit sama Baba. Kenapa sih tuh? Jangan begitu apa? Mulu lu mengerjain orang tua. Udah mau punya anak 2 lah, gua masih mentah aja. Emang lo minjem berapa tuh? 200. Lah, terus habis? Habis. Lah kok nya nggak dibagi?